Réngam kumpasudung. Silo ngoluk kérasé ako Birbol Mili pé dung. Odokké bí ngolum tatpo tatpon gan mogel lenkan biyé. Odokké gan modak majote ngolu bík asin doyingém tatpo sesta korim. Odokké sa Birbol Mili. Ngoluk Mising réngam kumpasugela. Agot do jitu longko ami eneke oini tongko aba baiko moka. Édéngpé silopak aba baiko moyé, logote appíngé tayin tatdoro so tatbilang. Aru logote longko triple kamangai, silopak, silo ako anu nitom buli, heri korisu aru. Líktubo na, latubo odokké sémpé lédípé sin aru tatpodopé, aidopé monam sesta korim. Supak mobo madung, Suraj Patri sir ké Onné Nasor gan dém. Onné Nasor, sorna modém, kayém kalai dung kandangné, kangkanoi, Mising gamik kémna modém, kayumoi, kamanolai dung kandangné. Onné Nasor sorna modém, kayém kalai dung kandangné, kangkanoi, Mising gamik kémna modém, kayumoi, kamanolai dung kandangné, kayumoi, mayo gaulai dulamané. Thank you. Birbol Mili ngolum aidopé tatpon gan ko ngolum mogel lenkan bito. Odokké Birbol Mili okolai nok ganém hikisukane nok guru buli sékom no mésuda, nok guru sékom? Sorboprothome logote ngolu ganém ngo aji dak dokké sim momangai. Class 10 dokké ngo gan tu olop mane accha jao kobo na giyadung. Molínam dobo na. Odokké thati émpé Jyoti Sangeet, Rabha Sangeet, édém bulu ngoluk sir kami dém ipandung, ngolum ikhai dagai. Tan moisula thate, aba bai ulta pulta modagabo na iman najanu aru. Kinmabo na, ngolu odokké college lo gídung. Tol college lo gídak do, amar Sonaton Gowala sir mo log palu. Ebong ríksula bíkkolok gan keitaman moisuka, bík ukum topé bol gíla, aru logote bí ngok sorboprothom singer ríksunam ngolum gan ikhainé bí ngolum gan ikhaitak, aru logote bím tu ketiyao pahoribo nuwaru. Bíkgíng korok ngo dé mala gan molíng angkang aru jikunu monné mobile lo gan aip tatdung ngolu, radio dung ngolukké, radio dungai, radio lo bulu tatdagai, karpum puli gílam. Odokké ngo gan monam dém ikito. Odokké supak mopam motidung je stage program korile maje maje koru, logote ei bosortu ami lockdown sokki, corona virus sokki molatomang. Time sasi ngolukké bojék kamangai. Odokké bojék kamabong. Supak gan supak abangko tatpon gan aru. Mobi madung, Niron Chetri ké Asi Deuboli émna duna gan dé Nepali pé. Ngo Mising ode moyé bona Nepali dé mogé mabong. Sodiya tolopé Buruli bolopé gígol kangapto. Ako siné kangkitomang nokké pinam ngo. Sodiya tolopé Buruli bolopé gígol kangapto. Ako siné kangkitomang nokké pinam ngo. Oi bí oi rup kayumé, oi bí oi rup kangkané. Oi no kangkan kabolang ngokké asin simadé. Oi bí ané, oi bí ané, Jonai Pasighat dé. Odokké ngolum nok juntu stage program nok doying ako lute mane, aro stage program nok jibonoto no mitpan sulamang. Aro pin, stage stage program dém, édé tu ngokké pura aru yirkan daksin, kapkan daksin, aru logote asin bosin lengkan dak, aru lusar sukan daksin. Enekua. Lubi sulai. Lubi sula dak, ethangko stage program na. Su goglík takbo na ngom. Dei. Ngom gogla তেতিয়া ngo গৈছো আৰু odokké ajikasi émnangkula. Ai, mokapé gípé nama raije moi banabo malai. Olop milaila gídubo nasin nasinbo. Ngo mél gídung okai kopé, idung okai kopé. Gídung তেতিয়া মানুহজনক ফোন কৰিছো, পুৰা সাজু émdak. একো ক'বলৈ নাই, lupak panam kamabo émdak dei. Goglíknam যিটো মানুহজন আৰু। মানে gídung তাত আৰু কি ক'বা আৰু, এটা silodém pinékdung. Keyboard ko. Silodém piné keyboard. Poliyém piné ngoluk kokai. খুব বেছি idém pidakbo na. আছে মানে, তাতনো কি scale মিলাবি ai? লগতে আৰু এটা এনে গিটাৰ ko dung. অন্যান্য dé dubo na. কিন্তু perfectly sékosin mankinné kamang লগতে okainé kamang. Ngo kinmang নহয় édém arpé je idung émnai. Odokké édém pilaém upai kamala ngo dumdum manné ngo gíbo tagai ngok লগৰ। Bím gíbola dumdum do ki আৰু molen moatobo na. Lako yirkan daksin আৰু kapkan daksin madir উপায় নাই, মানে moge gílen nungkubo na আৰু ভাল বেয়াটো। এনেকে আৰু পাৰ কৰিলো আৰু। Nor stage program no ভাল অভিজ্ঞতা হিচাপে লৈছনে নাই, কি বস্তু? অভিজ্ঞতা dém আৰু ভাল বেয়া émpé kapíyén আৰু su bulusin, problem হৈ গ'ল émdakbo na, dé bulum lusudakbong. তাতে odokké ngo আৰু main subit main sutakbo na, যে main motor sor émpé solipanam bong আৰু ভাল বেয়া মাজত থাকি émnangkula na. Odokké édém বাৰু manage কৰিলো আৰু dei. Ido odokké ngoluké triple manné kai Noyon. Noyon Pegu. Noyon Pegu. এইবাৰ last গান এটা। Last গান, Oinitom Abangko mobilai. Réngam nopé. Oinitom Abangko mobilai. Mami oi, mamila, léko médop sayémíl, léko médop sayémíl, jiliya sibit kampé, aidubai pémanamoi, ngokké mikse bidang ne oiya. Yumém karné takadém, kílak ngap lamané, kílak ngap lamané, nokké binam ayadém, aidubai pémanamoi, mélam ngap lamané oiya. Kané réngam sém lupangko, nolu okoko gan dém tallírakji, i Birbol Miliké alí so, nolu comment box to nolu comment korilang. Oka next episode do nolum aru moge lenkan biyo. Oka supang আৰু লগতে sé channel sopé anupé gíya na dé, anupé gíya dumílo, subscribe dé mitpanyok, আৰু like dé mitpanyok, আৰু comment, ভাল বেয়াটো ainé aima dém comment box do jonai bilang, আৰু click the bell icon.